2,5 миллиард шайтысь унджык республика видзас школа да садъяс выль велӧдчан во кежлӧ дасьтӧм могысь. Торъя дӧзьӧр улын материально-техническӧй база да челядьлӧн безопасность, пасйис юралысь. Шуам, дзоньтасьӧм могысь юкасны 166 миллион шайт. Нӧшта матӧ 460 миллион школаясын велӧдан система выльмӧдӧмӧ. Подробнее остановлюсь на капитальных ремонтах наших школ. Они проводятся в девяти общеобразовательных организациях. Один капремонт уже завершён. С апреля этого года его сделали в Павелецкой средней общеобразовательной школе в Сыктывдине. С 1 сентября 23 года сельские дети будут учиться уже совершенно в других условиях, в новой, ну, практически новой модернизированной школе. Остальные восемь образовательных организаций будут отремонтированы в установленные сроки и откроются обновлёнными 1 сентября этого года. Та кындзи 5 миллион 200 сюрс шайт видзасны куим школаын спортзалъяс лӧсьӧдӧм могысь. Тайӧ Инта, Печора да Сосногорск. Уджъяс нуӧдӧны «Успех каждого ребёнка» регионса проект подулын. Нӧшта Кулӧмдінса Зимстан, Чилимдінса Хабариха да Кӧрткерӧсса Висерын кыпӧдасны ывла вывса спортплощадкаяс. Мы не только занимаемся ремонтами общеобразовательных организаций, но и строим новые школы. Продолжается строительство сразу трёх объектов образования. Это школа, детский сад на 90 ученических и 40 дошкольных мест в селе Усть-Ижма Ижемского района. Также продолжается строительство школы на 825 мест в микрорайоне Емваль Эжвинского района Сыктывкара. Строительство завершится к концу 23 года, а у жителей застраивающегося микрорайона Емваль появится образовательное учреждение в шаговой доступности. Идёт строительство школы на 600 мест в Ижме, в селе Ижма. Это переходящая стройка. Мы её планируем завершить в первом полугодии 2024 года. Таво мӧвпалӧны кыпӧдны нӧшта куим велӧдчан шӧрин: Выльгортын ӧтувъя велӧдчан комплекс, юркарын Тентюковскӧй улич кузя 825 места вылӧ школа да Изьваса Бакурын 99 места детсад. Та кындзи пансисны нин уджъяс Печорасянь неылын меститчысь Озёрнӧй посёлокын. Сэні кыпӧдасны 25 ныв-зонлы детсад.